Sel aastal me tähistasime Euroopa keeltepäeva nii-öelda aardejahina. Õpilased liikusid paarides. Et kõigepealt õpilane kahekesi, siis kaks õpilast said sellise kooliplaani. See on siis ülemine korrus, see on alumine korrus. Nad said sellise kooliplaani, siis nad said ühe vastuste lehe ja pastapliiatsi. Rohkem neil midagi kaasas ei olnud ja nad hakkasid liikuma. Siit on siis näha, et nad tulevad aulasid välja. Siis nad lähevad number üks punkti. Number üks punktis oli see esimene küsimus. Esimene küsimus oli kuulamisega, et ma panin siia numbrit taha ka. Et need küsimused on kas siis aknalaua peal või lillepoti sees või erinevates kohtades olid. Nii, ja nad vajutavad siis siia nupule. Ah, ma panin selle kinni. Nii, ma panen käima tagasi ka. Niimoodi. Nii. Ja nüüd nad arvavad siis ära, et mis keeles nad räägivad, vaatavad vastusevariandid on siin olemas, ütleme hispaania keel, ja siis nad märgivad siit esimene küsimus, seele teevad ringi ümber. Nii. Siis nad vaatavad jälle oma kaarti, number 2 on seal treppide juures, lähevad number 2 ja seal on siis selline kaart ja on pilt. Nad peavad siis ära arvama, mis riigis see pilt tehtud on. Et siin on nagu teine küsimus. Nii, siis nad vaatavad jälle kaart ja liiguvad järgmise juurde. Siin on siis järgmine. Ja niimoodi olid siis kõik küsimused. Nad käivad ülemise korruse läbi ja siis alumise korruse ja siis ruttu tagasi aulasse, kus siis pandi aeg kinni. Arvestasin siis parimate väljaselgitamisel õiged vastuseid ja ka aega, et kui kiiresti kohale jõuti. Et haridusministeeriumist me saime ka auhinnad. Ma kohe näitan neid. Kõik õpilased, kes nii-öelda jahist osa võtsid, said käe ümber sellise käepaela. Kes tahtsid, said võtta ka endale siit klepsusid. Parimad saavad või said sellised pliiatsid, pastapliiatsid. Ja esimese koha, mõlemas vanuserühmas siis esimese koha õpilased said sellised meened endale. Ja 7.–9. klassil oli põhimõtteliselt samasuguse ülesehitusega see, aga neil olid lisaks mõned punktid juurde pandud, et rohkem küsimusi oli neil. Et kokku 15 küsimust. Et siin on mõned lisaküsimused.